Bonsoir, ce soir dans les petites histoires de Leslie, ce sera timide, moi, jamais. Aujourd'hui, Tim s'ennuie. Chouette, voilà des filles, se dit-il. Dès que les filles s'approchent, Tim sent ses oreilles devenir toutes rouges. Bonjour, je m'appelle Ludivine, dit l'une des filles. Elle est divine, pense Tim. Bonjour, bégaye-t-il. « Oh, le joli rouge coquelicot !» remarque Ludivine en souriant. « Ne sois pas timide !» dit Ludivine. Mais Tim s'enfuit et les trois copines éclatent de rire. « Reviens, coquelicot !»« Je ne veux plus être timide !» se lamente Tim en fermant sa porte à double tour. « Sortir avec ses oreilles, c'est comme sortir tout nu. Il y a de quoi mourir de honte. Mais je ne peux quand même pas rester enfermée toute ma vie. » Tim a une idée. Il attrape une vieille culotte, du fil et une aiguille. « Attention, les filles, je vais me faire une culotte de tête. »« Timide, moi, jamais !» rigole Tim en essayant son nouveau bonnet. Et comme la journée n'est pas finie, il sort se promener. « Au secours, au secours !» Tim reconnaît la voix de Ludivine. « Aide-moi, coquelicot !»« Coquelicot, mes copines m'ont fait une farce !» sanglote Ludivine. « Elles sont parties avec mes vêtements !»« Je m'appelle Tim, » remarque Tim. « S'il te plaît, Tim !» supplie Ludivine. « D'accord, » dit Tim, « mais ne me regarde pas !» Tim enlève son bonnet et défait les coutures avec ses dents. Il pose la culotte par terre. Et il voit que Ludivine le regarde. « Tu triches !» dit Tim en sentant ses oreilles rougir. « Mais non, je ne triche pas !» dit Ludivine en regardant Tim se sauver à toute vitesse. « Merci, Tim !» Mais Tim est déjà loin. Tim se jette dans son lit. « J'aime pas les filles, j'aime pas les oreilles !» sanglote-t-il. « Que je suis malheureux, que je suis fatigué !» « Tim !» Tim ouvre un œil. Il s'était endormi. « J'ai recousu ton bonnet, je te le rends, » dit Ludivine en lui faisant un bisou. « Il est d'un joli jaune, mais je préfère le rouge coquelicot. » Tim a les oreilles rouges de bonheur. Bonne nuit et fais de beaux rêves. Et à plus tard pour une autre histoire. «